Croeso cynnes i'r Cymru fi'n rhan o dîm Prydain yng ngemau Paris dros yr haf. Mi enillodd yr athletwyr o Gymru 13 medal yn y gemau Olympaidd ac 15 medal yn y gemau Pharalympaidd. Dwi'n mor gyffrous i gweld pawb oedd yn Paris gyda fi. Definitely cystadlu yn y arena, roedd hynna'n amazing. Mae fe'n wych, cymysgu gyda'r athletwyr o'r gemau Olympaidd hefyd, achos pan maen nhw'n yn y gemau, o'n i'n ymarfer yn paratoi am gemau Pharalympaidd, so mae fe'n, wych. A phwy a wyr, falle bod nhw wedi ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf. Mae'n cymaint fwy na beth yw medalen, dyw llwyddiant personol, dath tîm gymnastig yn ymwedig, o'n nhw mor agos, trwch blewyn o gael medal, a wedyn mae hynna'n dangos beth yw cryfder y tîm, a falle beth sydd i ddod hefyd. Ar ôl haf prysur o gystadlu, bydd y sylw rwan yn troi at y gemau yn Los Angeles yn 2028.